Tangsalo kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary kaisa kokthum panda khlaiwi TTAADC ni dalbidal jwngjalno twiwi koklam sakha. Aboni logi logino ADC haphangni sebokrok pension manya wngwi tongmani kokno twiwibo dalbidal koklam sakha. Aswkni pandao kok sanani thangwi kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary sakha, koktisalo Ganganagar ADC village ni dalbidal samung bwtang chengwi rwmani kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra phiyaba aro naikoljakliya ADC haphangni khoroksa naikolnaino phano. Abo haikheno ADC haphangni dalbidal issue no twiwibo sakha koklam. Chini Tripura hasteni lukurokni thanio jai khaiwi ADC amchoini chini takhuk bukhurokni thanio ani kok thaisa silsamung, kok thaisa sakhlaimung nangkukmani kok. Abo wngkha miyao chini Tripura hasteni borom gwnang montri okra Doctor Manik Saha ADC amchoini Ganganagaro thangwi kisa je koyekta project inauguration khainani bagwi kaisa panda khlaikha bo. Chini Tripura hasteni Chief Minister bo je jaga phano thangmano, abo twi kuno kok kwrwi. Kintu puila kok wngkha o jagao ADC ni jara tabuk chaloknai, CM ba EM, ADC member, ADC tabuk thangnai bisi 4 kwchar aborok ADC chalokjago chini Tipra Motha dol bai. Borokni kuno adongno oro nukjakya. Hwnkhe ADC bai je Tripurani haphang, borok to kwthalaijak kaisa alliance ba jut. ADC amchoio jodi kuno project jodi inauguration wngkhai, abo kwthalaijak ya wngphano, abo je Tripura haphang tai ADC ni haphang i kwnwini jara executive borok tongnai nango, abo kwrwi, abo nukjakya. Tai kaisa kok sakha o pandao je borom gwnang montri okra je ADC chaloknairok Khumulwng headquarter ba ADC ni haphang borok rang kwrwi, rang kwrwi, rang kwrwi hinwi borok state government tai central government ni borokni thingo yaksi sursao, borok complain khaio, abo thik ya. Hinkhe abono twinani kok je oro montri okra abobo sakha, taklai bisini 2025-26 financial year ni je 800 tai busukbo around 900 crore ADC manthai borokno bebak chwng release khai rikha. Aboni je slai alaida additional kwbang kuk taibo 169 crore tabuk jora twi rang rijak kha. Taklai je i rang bisini 2025-26 ni tabuk June tal kho. June tal hinkhe April, May, June matro quarter kaisa thango. Je chini je system o je bisi kaisa o waibrwi rang rohorjago. Quarter. Je tin, je bisi, talthamo kaisa quarter. Hwnkhe taltham bisingono bo sakha 169 crore ADC ke otirikto dewa hoyeche, additional rang rijak kha. Borokni manthai rang to rikhano. Hwnkhe taibo kwtham quarter tongkho, tinta quarter tongkho, taibo rijaknai. Tamni bagwi ADC samung wngya wngnai. Chwng potrika porikhai nugo. ADC o je chini ei employee rok, borok retirement o thangmani prai tabuk 19 months, 20 months, prai der bosorni slai se kwbang wngkha. Borokni pension manya, bahai khe choli tong borok. ADC o prai 300, 300 school single teacher bai choli tongo. Khai abo tamo, abo to ekta generation ni bini foundation o jodi bini abo kwrwi hinkhai twma wngnai o generation. I hayungo jotto lamao, jotto phaisingo, jotto batailamungo bo ukulogo tongnai. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.